G7+, sei organiza eventu internasionál ho tema Pás no Promove Pás iha nivel mundiál, ne'ebé sei realiza iha fulan Setembru tinan ne'e, iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, ba jornalista sira, hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. No enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e, ko'alia kona-ba planu G7+ nian, ne'ebé sei organiza eventu altu nivel iha Nova Iorke, iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas, iha fulan Setembru tinan ne'e, no preparasaun la'o daudaun ona. Ko'alia ho señór Primeiru-Ministru kona-ba planu atu organiza eventu altu nivel iha Nova Iorke, iha marjen Asembleia Jerál das Nasoins Unidas, iha Setembru agora mai. Tantu deslokasaun señór Primeiru-Ministru Maun Boot Xanana sei ba Nova Iorke, i ne'ebá sei partisipa iha Summit of the Future, depois tuir High Level Week ONU nian, i mós partisipa iha eventu altu nivel G7+ nian, ne'ebé sei organiza mós iha biban ida ne'ebá. Tantu ohin Primeiru-Ministru fó orientasaun katak ami sei prepara eventu ida-ne'e, ne'ebé sei envolve xefes de Estadu balun, xefes de governu, ministru sira G7+, hodi ko'alia kona-ba progresu no dezafius ne'ebé G7+ enfrenta. Sin, preparativus la'o hela. Agora daudaun ha'u-nia adjuntu iha ne'ebá hela, nia ko'alia hela ho membru Estadu sira seluk, tanba iha Nova Iorke ita iha 20 membru Estadu ne'ebé ke akreditadu liuhusi país membru sira iha Nova Iorke, i preparativus la'o hela, i eventu ida-ne'e boot, ne'e duni importante la halimar ami mai ohin briefing señór Primeiru-Ministru, señór Primeiru-Ministru fó ona orientasaun, hodi nune'e ami bele servisu ho di'ak liután ho responsabilidade. Ikus ami mós hakarak atu hatete katak señór Primeiru-Ministru sei inaugura ita-nia eskritóriu G7+ nian ne'ebé loke ona iha Nova Iorke. I agora daudaun ha'u-nia adjuntu ne'ebá hela prepara hela para ita atu halo eventu boot ne'e. Tópiku mak ne'e, primeiru ita ko'alia kona-ba pás iha G7+ membru Estadu sira, no mós ita buka para atu promove pás iha nivel mundiál. I Timor-Leste maske país ida ki'ikoan, maibé país ida ke hadomi pás, hadomi dame. I liuhusi ita-nia postura, figura hanesan Primeiru-Ministru, mós ita-nia Prezidente da Repúblika, ho eventu ida-ne'e, ita sei ko'alia ho Sekretáriu Jerál para organiza eventu ida-ne'e, hodi bele marka ita-nia pozisaun, marka ita-nia prezensa, ita hato'o ba komunidade internasionál kona-ba dezafius ne'ebé país G7+ enfrenta, ho mós oportunidade saida mak ita bele halo. Hodi nune'e ita bele hamoris nafatin Timor-Leste nia naran iha nivel internasionál. No eventu refere, sei ho tema, primeiru ko'alia kona-ba pás G7+ nian iha membru Estadu sira, no segundu mak buka promove pás iha nivel mundiál, tanba Timor-Leste nasaun ne'ebé ki'ik, maibé hadomi pás no dame. Enkuantu iha eventu internasionál ne'e, sei envolve xefe Estadu no xefe governu, inklui ministru sira husi G7+, hodi ko'alia kona-ba progresu no dezafiu ne'ebé G7+ enfrenta durante ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.